Ya, abang ini buat orang sakit. Lah, ini juga sakit banget tuh. Aduh, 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 aduh. Tempat timbang tangan doang. Nah, tapi melecah ini, melecah tuh. Lihat tuh, ada darahnya. Aduh, aduh. Ya, ya. Enak banget si Dul mah. Kalau sakit dibawain jeruk, dibawain apel. Gua mah ditengok juga kagak. Ya makanya jangan sakit, Bang. Iya, lu ngomong. Ya, salah dah. Bukan main dah. Orang-orang mah masak udah pakai kompor, udahnya pakai gas. Ini masih pakai kayu aja. Ini kan zaman penjajahan ini. Berapa duit sih harga kompor? Berapa duit sih harga gas? Apaan ini masak pakai kayu? Mata pada belek. Hidung pada nyumpel. Pagi mana mau senang? Ya ampun, tangan gue moncrot dah. Hancur, hancur, hancur. Aduh, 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 aduh. Ya, pecah tangan gue dah. Kenapa, Bang? Nih, lihat tuh. Kapalan pecah. Mana pinggang udah kayak di pelintir setan lagi. Lah, belah kayu aja ribut. Lah, gua kan selama di sini doang ini. Namanya pakai ngampakin kayu, kapalan gua jadi banyak. Ya, bagaimana perempuan mau demen sama gua? Gua begini susahnya juga nggak pernah ngampakin kayu. Di sini perempuan pakai dah tuh anduk gua, pakai anduk gua. Mana tangannya kotor lagi. Abang tinggal dulu. Aduh, kagak laku gua mau perempuan juga. Pindahin nih. Beresin. Beresin sendiri. Aduh. Kok kayak bagaimana mau laku gua film India lu dramatisir. Begitu doang. Bagaimana mau laku gua perempuan? Asal salaman takut keamplas sama tangan gua. Waduh, waduh, waduh. Yang enak mah enak direndam sama es nih. Direndam sama es pakai sirup. Aduh, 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 sakit banget dah ya. Ampun, ampun. Obatin kayaknya enak. Apaan itu, Nap? Apaan itu? Apel buat Bang Dul. Gue dong atuh, yang kecil ya. Nah, abang ini buat orang sakit. Lah, ini juga sakit banget tuh. Aduh, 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 aduh. Tempat timbang tangan doang. Nah, tapi melecah ini, melecah tuh. Lihat tuh, ada darahnya. Aduh, aduh. Ya, ya. Enak banget si Dul mah. Kalau sakit dibawain jeruk, dibawain apel. Gue mah ditengok juga kagak. Ya makanya jangan sakit, Bang. Iya, lu ngomong. Bodoh amat ah. Bodoh, gue nggak kerjain. Mendingan gua mandi, gua ngancong ke rumah Munaroh. Apanya kupasnya, Bang? Ntar ya, Nak. Abang baru makan bubur. Oh. Boleh-oleh segala, Nak. Ini tadi sekalian lewat. Oh. Duh, lu rebahan dulu deh, biar cepet baik. Aduh, air rebahan mulu badannya pada pegelnya. Lu tuh kalau dikasih tau orang tua kudu nurut. Kalau lu kagak baik-baik, lu kagak bisa ke kantor dong. Ntar kalau diberhentiin gimana? Lu yang repot sendiri. Iya Bang, mendingan abang istirahat aja deh. Tuh, betul tuh kata Janab. Bandel nih. Udah istirahat deh sana. Oh iya, Nap. Encing bukannya kagak seneng nih lu main kesini. Tapi lu tau sendiri dong, nyak lu. Iya, Cing. Ini juga kagak lama-lama kok. Mau kemana, Nap? Mau ke tempat kursus, mau minta surat keterangan kalau ayah pernah kursus di situ. Oh. Cing bukannya ngusir nih, Nap. Lu jangan kesel ya. Kagak, Cing. Ayah nauin kok. Kalau gitu ayah pamit dulu deh. Bang. Iya. Waalaikumsalam. Kesian ya tuh anak. Kesian kenapa, Nyak? Kagak, kesian aja. Udah deh, lu istirahat sana lagi deh. Tuh, apelnya dibawa ke kamar lu deh. Ya. Nyak mau jaga warung ya. Iya. Gul, Jinat kemana? Udah pulang lu ngapain di kamar si Atun? Pakai minyak wangi. Dul, gua kalau ngaca di sini ganteng juga ya. Hah? Nggak tahu nih. Hehehe, Gul, jaket lu kemana? Gua minjem apa? Ya itu lemari. Dam. Lu mau kemana sih? Hah, mau tahu aja urusan anak muda. Iya, kunci motor mana? Itu di atas TV. STNK-nya sekalian. Iya, itu di sono. Nah, iya, bagus. Gue belum lupa. Nah, itu. Lu punya duit ribuan apa? Satu aja. Buat apa? Ya, ntar di sono jangan pegang-pegang duit gua. Ya, itu. Ya ampun. Bang duit 2.000 nih ditaruh di lemari. Tikus juga nggak doyan. Itu berapa? 2.000. Ya seceng kemarin. Lah, lu udah tanggung. Lu bilang pinjam seceng. Ya hitung aja gampang. Emang orang-orang lain apa? Masih jarak dihitungan amat. Iya, dokter kemarin mesen. Jangan kemana-mana lo. Ya. Neng cuci kaki, tidur. Ntar sakit lagi lo. Giling misobli, giling misobli, giling misobli sekarang. Pok, utang ayah jadi berapa, Pok, ya? Hitung aja deh sendiri ya, kan ada catatannya. Oh iya deh. Si Mide ngutang di sini juga, Pok, ya? Nah, iya. Lagunya sombong banget dia. Bilang sama ayah nggak pernah punya utang di mana-mana. Nyataannya utangnya betumpuk, bejibun. Pok, si Encun ngutang juga di sini, Pok, ya? Iya. Udah deh, ah. Kagak usah ngebacain utang orang. Kagak baik. Maafin ayah deh, Pok, ya. Utang ayah jadi semuanya berapa, Pok, ya? Lihat aja sendiri tuh. Wah, banyak bener nih. 5.900 semuanya. Ayah bayar lunas aja, Pok. Nih. Ini semuanya nih, kembali. Cepet ya, Pok, ya. Iya. Kasih ya. Pok, nggak ngelayat, Pok? Ngelayat? Emangnya siapa yang meninggal? Kong Bani tadi pagi meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Ntar kamu mengelayat barengan ayah ya? Iya deh, tapi rada siangan dikit ya. Iya, ayah juga mau masak nasi dulu nih, Pok. Pok, nanti kalau si Mide sama si Encun dateng, tolong kasih tahu ya. Ayah nggak punya utang lagi sama Empok ya. Iya. Makasih nih, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kilimi sobli sekarang. Sekarang kilimi sobli. Kilimi sobli sekarang. Kilimi sobli. Kilimi sobli. Ha! Kilimi sobli sekarang. Sekarang kilimi sobli. Kilimi sobli sekarang. Kilimi sobli. Ra, lu melain kayunya udahan. Sore aja, Pak. Nah, kenapa? Lu kemana lu? Ada urusan penting. Mau nemuin Munaroh ya? Iya kan? Lu janjian sama si Munaroh? Iya. Kagak, Pok. Kagak iye, kagak iye. Kagak iye apaan? Lu jangan bohong lagi deh, Dra. Bener, Pok, kagak. Dra, lu kan udah tahu kalau si Munaroh itu udah punya laki. Iya kan? Nah, kalau lu udah tahu, ngapain lu janjian sama dia? Lu mau ngerusak rumah tangga orang? Saya cuma mau... Udah, jangan banyak alasan. Copot tuh baju, belah kayu sono. Lu kagak dengerin omongan gue? Iya denger, dari tadi gue dengerin. Masukin tuh motor. Bukan main dah. Nyuruh dandanan bagaimana kek? Lagi dandanan bagaimana? Bagaimana? Ini keren begini belahin kayu. Gue sih kebangetan banget dah. Suwe banget dah. Apa untungnya gua? Ya, mulu. Giling musoki. Jumpo dah. Halo. Ya, selamat siang. Ya, kenapa, Mas? Kenapa? Mas, bentar ya, saya berhentiin mobil bentar. Iya, Mas. Iya, kenapa? Apa? Mengundurkan diri? Iya itulah Mbak, saya juga kaget. Kan kemarin Mbak Sarah baru ngasih surat keterangan dokter. Lah kok barusan ini Pak Dul kirim surat pengunduran diri? Iya, nggak tahu saya. Oh enggak. Diantar adiknya. Ya kurang lebih 10 menit yang lalu lah. Gemuk ya. Makanya saya langsung telepon Mbak Sarah ini. Iya, tapi apa alasannya mengundurkan diri, Mas? Wah, kalau soal alasan saya nggak tahu ya, Mbak ya. Saya bacakan suratnya aja ya. Nggak usah. Apa? Nggak usah. Biar saya aja ngomong langsung sama dia. Oh. Tapi bener kan dia mengundurkan diri? Iya, nggak apa-apa, beres-beres. Oke, makasih ya, Mas ya. Selamat siang, Mbak. Iya. Mana sih tuh anak? Tes, 1, 2. Ra, si Dul masih sholat ya? Iya. Kalau udah bilangin ya, gue mau nyelawat di rumahnya Kong Bani. Iya. Lu apa-apaan sih? Pakai kacamata di dalam rumah, kayak tukang pijit aja lu. Jangan kemana-mana. Iya. Pokoknya kita jalan yuk. Ayo. Pok. Nanti kalau ketemu si Mide sama si Encun, kasih tahu ya, ayah nggak punya utang ya, Pok ya. Iya, emang Pok Yuyun kagak punya utang sama ayah. Iya sih, cuman dia orangnya sombong, Pok. Suka ceritain utang orang segala. Emangnya kenapa kalau ayah punya utang ya, Pok ya? Pokoknya kan asal dibayar, betul nggak, Pok? Iya. Yaudah, ntar keburu hujan nih. Apalagi kita yang hidupnya cuma pas-pasan. Nah, itu semua orang kaya tuh, wah pada punya utang semua. Malahan kata koran, negara aja punya utang. Betul nggak, Pok? Iya. Udah deh, jangan ngomongin soal utang, kagak baik. Malu kan? Iya. Minum obat, cukup. TV burem lu tonton. Udah sembayang udah lohor, Bang. Lu nggak jadi pergi? Oi. Udah, STNK mari. Bang, emang lu masih cinta sama si Munaroh? Iya, tapi kan dia punya laki. Ya makanya lu nggak usah nemuin dia lagi dah. Lu jangan kasih harapan sama orang. Laga lu. Lu juga semua perempuan lu kasih harapan. Si Jenap, si Sarah. Ya kalau gua kan lain, Bang. Gua cuma mau berbuat baik. Siapa sih yang nggak mau sama dia? Jenap baik, Sarah anak orang kaya. Kalau gua mau bisa gua kawinin salah satu dari mereka. Tapi modalnya apa ya? Kerja aja belum. Lu kan bisa minta modal sama dia. Itu yang gua nggak mau. Gua nggak mau ntar kalau gua nikah terus numpang sama mertua, ogah deh gua. Kalau bisa abang sama kayak gua, Bang, punya prinsip. Kalau perlu abang nasihatin Munaroh supaya dia tetap mencintai suaminya. Kalau abang malah deketin, malah dosa. Ah, lagu lu, diam ah. Jangan ngomong mulu. Kepala gua puyeng. Takut-takutin dosa lagi. Lu mau kemana? Tidur. Lu udah ngebelayu. Bagaimana besok? Ngapain gue ini? Bukan main roh nasib lu. Sial amat sih. Coba kalau lu kagak ninggalin gua. Udah senang kali lu sama gua dah. Ya, coba kalau udah begini gua nih. Boro-boro gua mau ketemu lu, boro-boro gua mau janjian. Keluar kagak boleh. Disekep begini gua kayak perawan. Takut bunting apa? Kan main. Lo kan kalau sampai ketemu lakinya gua dibacok. Gampang amat. Emang gua tetelan. Ah. Gua udah ngebayangin kalau gua sampai kawin sama dia gua. Di malam pertama itu paling kagak seru banget. Pantesan ngintip. Sampai bejibun kali. Mau apa lagi? Tip udah ada, tinggal beli kasetnya doang. Naruh. Bang, daripada ngoceh sembayang. Sembayang aja lu, gue malah lagi sedih. Lah iya sedih sembayang. Ntar kalau air mata gue jatuh? Lah kagak apa-apa, emang batal kagak apa-apa. Sembayang lu. Sembayang aja sama lu ah, kayak ustad ngajarin mulu ah. Ntar gue mah. Ada aja yang diomongin, orang lagi sedih. Mogok dah sedih gua. Yah, menarang.